Karbi Anglong Arlo song truck resim kang tangpen kache song ok chumpran song Central Sarkar lapen State Sarkar ang bong monsa malam don mate PC court chetok pon lo. Bangso PC court along ko PP sonsi lamdon kache tok pon bangso putak lang pon sina. Bangso lamdon chetok det pen Karbi Anglong Arlo penang an hampang song atum aning kang samsi chepak lang pon si kache song asai seta me kideng pon atum dolo. Lapen lamdon kache tok vek resim kang tang song atum abangke Karbi Longri lapen kaya pan tangnat kana hoka vek pusi ningje pon lo. Lasi bangso putak aprang si kaching thura saya mo hinpen langdam sina. Government of India pen kaching thura mo. Dhansiri pen Dimapur Airport an kacheleng ke joy ke aphan krong pliatowar kasemar pon. Diphu pen Hamren kroiput Meghalaya ahoi an National Highway kasemar asai ke dengpon. Diphu along Hotel pen Tourism Management Institute bipon po. West Karbi Anglong Dongkamokam along Mesen District Hospital padupon po. Hawaipur Railway Station aphan ingthimlim Railway Station tipipon. Karbi Anglong along Spice Board pen Rubber Board Regional asaihem kepathir pon. Diphu Doordarshan Kendra aphan kangthimlim Station tipipon. Diphu along kedo Prasar Bharti along ingthimlim Radio Station kipipendang lok Karbi Anglong alo Greenfield Airport semarpon. Diphu along kedo Assam University Diphu campus aphan kangthimlim Central University ki pipendang lok kadokawe concrete rock cutting thura sayamo bangke Central Sarkar hinpensi na papleng pipo. Halapu Assam Sarkar hinpensi dame West Karbi Anglong along Secretariat Complex ki kim kirang asai kideng. West Karbi Anglong along Ronghang Rongbong along Cultural Center kasemarpon. Diphu along KAC Capital Complex, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along KAC Guest House, Daitor Manja lapen West Karbi Anglong along Food Processing Plant, Cold Storage oversight kedo Warehouse ki kim kirang pen chenglok, West Karbi Anglong alo Agricultural College kapang nipon. Nagaland pen Meghalaya ahoi along sa sai katiki tumaphan RD ki pidun. West Karbi Anglong alo Forest Training College pen chenglok, kadukawe soning koirai si an kaching thura sayamo bangke Assam Sarkar hinpensi pachun ponpo. Special Development Package ahin. Karbi Anglong Autonomous Council angkang kaching thura sai keklem-kedam India Sarkar pen ningkan isialong kuti pharoi si nang palesi ningkan pholong kuti pharu pho an nang piponpo. Lapen lason thotsi Assam Sarkar hinpensi dame ningkan isialong kuti pharu isia tangka nang palesi ningkan pho bahaphan kuti pharu pho tangka nang palipo. Karbi uwe kimia tumaphan Army Paramilitary lapen Police along Special Recruitment ki ponchiaphan Agency pen Pre-Recruitment Training paduponpo. Monsa malamdon kachetok doan kilangchari ponchiaphan MHA India Sarkar Assam Sarkar KAC lapen lamdon kachetok asongatum Joint Monitoring Committee paduponpo. Kedar sa tumaphan kirap amu. Lamdon chetok det pen chikloi jonang bong rida kachipidu na song abang phuatum an suluk so daga sai claim kledet si risim anta Sarkar aphan hodai nang po. Asong tin setame pridak po lapen alang litum abuha anta che unang po. Asong atumanta kedar sa tum amen hithi royang bong DG Special Branch Assam aphan paledam nang po. Latum aphan puthot screening committee pensi inkrunging chak pon po. Cadres jongjong atum arta kethek lapen kachnia tenglang ponsi kapachar jab jiaphan additional DG Special Branch pensi klempon po. Screening committee along Assam Sarkar pen kacharabdun lok asaikam KAC sai phu kethek ding lapen kapachuntang NGO tum jogjak kacharabdun doji. Cadres atum aphan ningmening do pen ex gratia kipi kedotang Sarkar scheme pen kirap Vocational and Skill Development Training kipi kedar satum kethe kateng pen Sarkar vorengang hoi kepek ponchia phuthak India Assam Sarkar pen KAC tumsi kenang sorateng pen klempon po. Employment Generation Scheme along kedar satum aphan anta keparlo ponchia phan siding pon po. Kedar sa phuthak kethe dung kalialam ki lampong kedo anta Assam Sarkar tum arona tengsi chen pon po. Sedame kethe dungalam ki anabangke langpon thupo. Autonomous State ke hang kache songalong apran kedam nang atumaphan anke ahema soratum inuralong lak pho tangka kirapi ponpo. PS Kodalong lamthe kache don. Karbi Anglong Autonomous Territorial Council pu amen kachelong dab japhan India Sarkar tum Constitution 125th Amendment Bill 2019 pachunpo.
Akimi Karbi Anglong Autonomous Territorial Council along bang phokep an inghoi doji. Laswang bong pen inghoi thom kep replike ST aphan keraimek inghoi kep bangke kaduka veta chipati dunlong kedolang inghoi troka bangke arlusu bang hini pen governor si thanponpo. The 125th Amendment Bill 2019 atengpen KAC aphan jakong kipitu. Rural Electrification Scheme kapachun, non-conventional energy sources, solar energy, renewable energy lapen mini hydel projects. Aphai ki jum he kakai mate aron barim kirai kom lapen kapaching tour. Small cottage and rural industry along medium abangta pachirap dunpo. Education amolong vocational education papadun tupo. Forest along protection of wildlife pachirap dunpo. Karbi Anglong Havar ajam lapen armu aphai pen langsi kaching thura sai keklem-kedam aphan India pen Assam Sarkar tum KAC along budget pabat ponpo. Karbi Anglong Autonomous Council along keklem-kedam amu anta Principal Secretary pensi lang ponpo. Principal Secretary abang Assam Sarkar along Commissioner and Secretary apu kedeng unatum nangji. Karbi Anglong Autonomous Council room Head of the Department Directorate atum ke Assam Sarkar along Additional Secretary pen aman chingbar chidatum nangji. Karbi Anglong Autonomous Council arum along Deputy Commissioner lapen Superintendent nang ketoy jia puthak tame CM aphan parjumate chingwai linangji. Karbi Anglong Autonomous Council ketoy ateng alang nitumawai kang along sai keklem kichun jia puthak DC atum Principal Secretary aphan pavur ponsi KAC CM aphan pachini ponpo. Inglong along ria pharman Assam Sarkar atum DIG anghoi selang ponpo. State Sarkar lapen KAC angbong lamthei kache pachon voi thekji aphan isia butung bangni ponpo. Laso butung ke Assam Chief Secretary si japonpo. Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary abangke bangphusi dodunpo. Karbi Anglong Autonomous Council avai kang along Assembly Constituency pabat pona phuthak aphai lapen along ria vai kang langrai pensi claim ponpo. UPSC Civil Services Examination along KAC Waikang pen ST Hills candidate atumaphan Modern Indian Language mate MILKN pen kapajok poncha phan India Sarkar atum UPSC aphan si lamthei pachonpo. Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi Alam Official Language kapaman poncha phan Assam Sarkar atum ason paung e pinsi chekroi dunangpo. Sitame Hindi English lapen Assamese alam tame asaihem along enpon bomji. Karbi Anglong Autonomous Council room kedo kacharli ahem along Hindi English Assamese lapen kaprek khai bari malam pensi lothan ponpo. Karbi Alam Assam along Associate Language paman ponjia phan Assam Sarkar atum isiamai sing ponsi langchari ponpo. Labang so amai tumsi Karbi Alamet National angdeng along an kapali dunjia phan lapen kapache thang dunji lapen Karbi Alamera phan adak mate script ke anjia puthak anta Karbi Lamera mai lapen Karbi hamphang asong atum pen chingwai ponsi claim ponpo. Assam Sarkar pen chingwai ponsi India Sarkar tumsi KAC pen angtan ke do Karbi atumaphan ST aman ki piponjia puthak claim ponpo. Karbi Anglong Autonomous Council pen angtan ke do Karbi atumaphan ST Hills aman ki piponjia phan Assam Sarkar atum claim ponme. Karbi Anglong Autonomous Council pen angtan ke do Karbi atumaphan kapaching thur ponjia phan Assam Sarkar atum Karbi Welfare Council sing ponpo. Ningkan esek pen ephong kapadupon Karbi Youth Festival kapaching tour lapen kapache thang poncha phan Assam Sarkar atum dihinamu rabdunpo. Choro lo Karbi Anglong life kelang ber arada tuma phasami ngilisami chuli bepi lapen ani tum jong si lapuson thak kinang so lapen kichumi sana berta lang ji pulo dangte nang liar elong kedo Karbi Anglong life channel along subscribe tha. Choro lo kelang por